Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Iqbal Hasan, mahasiswa dari STAI Manggala, jurusan Ekonomi Syariah semester 3. Di sini saya akan mereview sebuah artikel yang membahas terkait lembaga keuangan non-bank syariah. Langsung saja. Jadi saat ini kesadaran masyarakat muslim di Indonesia untuk bertransaksi sesuai prinsip syariah semakin meningkat. Hal ini mendorong perkembangan lembaga keuangan syariah, termasuk lembaga non-bank seperti Pegadaian Syariah. Masalah utama yang sering dihadapi masyarakat, terutama pelaku usaha mikro, adalah kebutuhan modal yang cepat namun aman dari praktik riba. Adapun tujuan dari video review ini adalah untuk memahami sejarah dan landasan operasional Pegadaian Syariah, khususnya cabang Subrantas Pekanbaru. Lalu selanjutnya mengidentifikasi berbagai produk pembiayaan yang ditawarkan untuk memberdayakan ekonomi masyarakat. Dan terakhir, untuk mengevaluasi kontribusi nyata lembaga ini terhadap kesejahteraan ekonomi di wilayah tersebut. Langsung saja, jadi artikel yang saya bahas ini merupakan karya ilmiah yang disusun oleh para akademis dari Prodi Ekonomi Syariah Sekolah Tinggi Agama Islam Manggala. Adapun judul artikelnya yaitu peran dan implementasi Pegadaian Syariah dalam pemberdayaan ekonomi masyarakat, studi pada Pegadaian Syariah cabang Subrantas Pekanbaru. Adapun penulisnya yaitu saya pribadi, Muhammad Iqbal Hasan, rekan saya Siti Nur Hasanah, dan juga rekan saya juga Siti Selvia. Adapun metode yang digunakan pada penelitian ini menggunakan metode deskriptif kualitatif dengan pendekatan studi kepustakaan atau library research. Data diperoleh melalui dokumen resmi, jurnal ilmiah, dan laporan tahunan. Langsung saja ke ringkasan isi dari artikel ini, yaitu operasional dan budaya perusahaan. Jadi Pegadaian Syariah Subrantas mulai beroperasi pada November tahun 2008 untuk melayani kebutuhan masyarakat terkait pembiayaan syariah di Pekanbaru. Lembaga ini menerapkan budaya kerja instan atau inovatif, nilai moral tinggi, terampil, adil layanan dan nuansa citra untuk memastikan pelayanan profesional yang islami. Adapun ragam produk dan jasa, lembaga ini tidak hanya melayani gadai, tetapi juga investasi dan pembiayaan modal usaha. Salah satu banyak sekali produk dari Pegadaian Subrantas Pekanbaru ini, yaitu yang pertama ada rohan atau gadai syariah dengan biaya pemeliharaan atau dengan ujroh sebagai pengganti bunga. Jadi umumnya kalau gadai itu kan bunganya dari bunga pinjamannya. Nah, sedangkan ini itu dari perawatan barang gadaian gitu, seperti itu. Selanjutnya ada arum atau pembiayaan khusus untuk usaha mikro dan kecil dengan jaminan emas atau BPKB. Lalu selanjutnya ada produk mulia dan tabungan emas, layanan investasi emas, tabungan yang aman dan tahan dari inflasi. Yang terakhir ada produk amanah yang disajikan oleh Pegadaian Syariah cabang Subrantas Pekanbaru. Pembiayaan yaitu pembiayaan kepemilikan kendaraan bermotor tanpa riba. Lalu selanjutnya kinerja dan dampak ekonomi. Secara nyata cabang Pegadaian Syariah di Subrantas Pekanbaru ini menunjukkan performa yang luar biasa ya. Yang pertama ada basic nasabah Pada akhir tahun 2025 jumlah nasabah aktif di Kanwil Pekanbaru melonjak sekitar 31,83%. Khusus di Subrantas, 84% nasabah adalah pelaku UMKM yang menggunakan produk pembiayaan mikro. Lalu laporan selanjutnya itu prestasi. Pegadaian Syariah cabang Subrantas Pekanbaru itu menjadi cabang terbaik Sekamwil 2 Pekanbaru pada tahun 2023
dengan pencapaian penyaluran dana yang melampaui target. Adapun setiap artikel itu saya memaklumi ya punya kelebihan dan kekurangannya masing-masing, kekurangannya sendiri ya, tersendiri maksud saya. Itu adapun kelebihannya, itu artikel ini menawarkan solusi anti riba, memberikan alternatif nyata bagi masyarakat, khususnya masyarakat Pekanbaru ya, yang ingin menghindari bunga bank dalam pemenuhan modal usaha. Yang kedua ada inklusivitas, itu produknya menyasar golongan menengah ke bawah dan pelaku usaha mikro yang seringkali sulit mendapat akses perbankan formal ya. Lalu yang ketiga ada transparansi, struktur organisasi yang jelas mulai dari pimpinan hingga petugas lapangan, memastikan operasional berjalan secara terkontrol ya, secara terawasi. Lalu ada kelemahannya ya dari artikel ini, yaitu keterbatasan metode. Karena menggunakan studi literatur, data yang disajikan sangat tergantung pada laporan resmi dan dokumen yang tersedia, sehingga dinamika lapangan yang mungkin terjadi di luar dokumen resmi tidak tergambar secara mendalam. Lalu selanjutnya, kekurangan selanjutnya yaitu ketergantungan pada teknologi. Layanan seperti multi pembayaran online menuntut literasi digital dari nasabah yang mungkin menjadi kendala bagi sebagian nasabah lanjut usia. Adapun relevansi dan kontribusinya, artikel ini membuktikan bahwa Pegadaian Syariah bukan sekedar tempat menggadai barang saat butuh uang mendesak, melainkan instrumen pemberdayaan ekonomi berkelanjutan. Kehadirannya membantu pemerataan infrastruktur keuangan dan meningkatkan kesejahteraan masyarakat secara adil dan inklusif sesuai dengan nilai-nilai Islam. Adapun Pegadaian Syariah Sabang Subrantas telah berhasil menjalankan fungsinya ya sebagai agen pembangunan ekonomi bagi masyarakat Pekanbaru melalui produk-produk yang inovatif dan bebas dari riba. Sekian dari saya. Mohon maaf banyak sekali kekurangan dari segi penyampaian informasi, atau mohon maaf sekali bila ada salah dalam tutur kata. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.